Элдэб янзын мэргэжэлтэн, һурагшад болон наһанайнгаа амаралтадашье гараһан зон апрелиин 18-да диктант бэшэхэеэ партанай саана һууха. Улаан-Үдэ хотодо Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида, мүн Северобайкальск хотодо түрэл хэлэн дээрэ диктант хүн бүхэн бэшэхэ аргатай байха. Манай Северобайкальск хото анха түрүүшынхиеэ буряад хэлэн дээрэ тотальный диктант гэһэн онсо хэмжээ ябуулгада оролсожо байна. Буряад орондомнай, Улаан-Үдэ хотодомнай аргагүй ехэ хүндэтэй үүргэ бэелүүлэгдэхэнь гээшэ. Тиигээд буряад хэлэн дээрэ хоёрдохиёо боложо байна гэжэ тэмдэглэхэ хэрэгтэй. Энэ диктантын текстые авторынь хэн бэ гэжэ нэрлэбэл, Алексей Варламов гэжэ уран зохёолшо байна. Энэ хүмнай Улаан-Үдэ хото ерэжэ айлшалха юм хаш даа. Мүн заншалта ёһоороо, минии һанахада, энэ текстые өөрөө уншаха ёһотой. Харин буряад хэлэн дээрэхи текстые Буряадай суута сэтгүүлшэн, «Буряад үнэн» сониной ахамад редактор, «Буряад үнэн» хэблэлэй байшангай захирал Даша-Доржо Найманович Болотов уншаха юм ха даа. Улаан-Үдэ хотодо Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида апрелиин 18-да үдэрэй 13 сагта ерэжэ, буряад хэлэн дээрэ диктант бэшэхэ аргатайт гэжэ хүндэтэ харагшад та бүгэдэндөө мэдүүлээд, диктант бэшэхынгээ урда тээ заатагүй бүридхэл гараха хэрэгтэй гэжэ тэмдэглэхэ байнабди. Диктант бэшэлгэдэ хабаадаха гэбэл, экран дээрэ заагдаһан хаягаар «Тотальный диктант» гэһэн сайт руу орожо, бүридхэлдэ абтагты. Туяна Шултунова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Оросой мэдээжэ дуушан Анна Семенович Байгал далайн эрьедэ ерээдүйн үетэндэ домог суута далайе сахин хамгаалгада анхарал хандуулха тухай Буряадай медиа нэгэдэлэй түлөөлэгшэдтэй уулзаба. Тэрэнэй һанамжаар, Байгал далай хадаа Оросой хүсэ шадалай һүлдэ тэмдэг болоно. Сейчас осознанно мы с партией «Зелёные» как бы привлекаем внимание к экологии этого прекрасного края, к тому, что мы против вырубки лесов, мы за то, чтобы Байкал процветал, чтобы наша нерпа легендарная тоже была здоровой. И сейчас, конечно, я более осознанно сюда приезжаю. В прошлый раз я приезжала сюда как певица, а сейчас я сюда приехала уже практически как молодой эколог. Тус уулзалга «Зелёные» гэһэн оросой экологическа намай хүсөөр бэелүүлэгдээ. Тус нам байгаали хамгаалгые соёлоор, дуунуудаар дэбжүүлхэ тухайгаа мэдүүлбэ. Мы хотим лишь одного: поднять общественное мнение и поднять этот вопрос на самый высокий уровень, чтобы власти, федеральные власти всё-таки услышали экологов и уже отстали от этого величайшего озера не только нашей страны, но и мира, и дали возможность этой экосистеме дальше жить, развиваться и самосохраняться. Эндэ үшөө нэгэ үйлэ хэрэг айлшадые гайхуулба. Энэнь юуб гэхэдэ, Сергей Шахматов дуушанай урда үбдэглэжэ һуугаад, «Зелёные» намай зүгһөө гүрэнэй Думын һунгалтада өөрыгөө дэбжүүлхыень гуйһан байна. Хэмжээ ябуулгын эсэстэ намай ажалай амжалтатай байхын түлөө нютагай бөө ёһолол үнгэргөө. Харин Сергей Шахматов, Анна Семенович хоёр Байгал баабайһаа хайра үшөөл гуйһан байна. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Баргажанай аймагһаа. Апрелиин 21-һээ 25 болотор Улаан-Үдэ хотодо «Саг зуура» бүхы Байгалай можын аяншалгын ажабайдалай түб болохо. Эндэ апрелиин 21-һээ 22 болотор «Байкальское гостеприимство 2026» гэһэн хуралдаан үнгэрхэ. Удаань апрелиин 23-да «Байкал Travel Mart» гэһэн уласхоорондын аяншалгын үзэсхэлэн яармаг үнгэрхөөр хараалагдана. Олон газарһаа айлшадые угтаха байнабди, Монголһоо ерэхэ, Хитадһаа ерэхэ, тиигээд эндэ ерээд, яажа энэ аяншалгын талаар ажалаа ябуулхамнайбди, яажа хүгжөөхэбибди гэжэ тиимэрхүү түсэб табигдаха байна. Тус хуралдаанай хэмжээндэ можын хүтэлбэриин хабаадалгатай бүгэдэн оролсоотой суглаан, байгшаанай тренднүүд, маркетинг ба хэмэл ухаанай шэглэлнүүд тухай хөөрэлдөөнүүд, хүтэлбэриин ажаллагшадай мүнгэн һангай тогтууритай байдалай талаар бизнес-сессинүүд, мастер-классууд ба интерактивууд болон бусад аяншалга хүгжөөхын һонирхолтой талмайнууд ажаллаха. Мүн үзэсхэлэнһөө, хуралдаанһаа гадна апрелиин 24-һөө 25 болотор Байгал дээрэ хэрэг ябуулгын танилсалгын бага хуралдаан эмхидхэгдэхэ. Харин хэмжээ ябуулгын түсэбүүдтэ хубилалтанууд боложо магадгүй. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.